Akhirnya sampai bro ya. Ya. Selesai. Itu dia. Kayaknya besar nih. Hajar bro. Selesai. Sana teman. Isi pancingnya tuh terlalu kecil dari sambalnya. Lahap sekali ya bro ya. Mantap. Ini pucuknya. Oke, kita lanjut makan ya bro ya. Akhirnya sampai bro ya. Ya. Basah sih. Keringat. Halo teman-teman, bertemu lagi di channelnya Rahman Penjelajah. Ya. Nah hari ini saya sama Mas Eko camping di rumah tengah hutan lagi teman-teman. Nah ini kita pernah sama Mas Megi kemarin bro ya. Ya. Tapi sayangnya Mas Megi masih belum bisa ikut kita camping ya bro. Iya, karena dia masih kerja. Oke lah, jadi kita mau santai-santai dulu sejenak. Setelah itu kita lanjut masak. Oh ya, di sini juga kita untuk nyari makan malamnya kita mau mancing bro ya. Mancing di sungai ya. Iya, di sungai yang kemarin. Jadi kita cobalah mancing di situ senang. Ini Mas Eko bikin konten tuh ke arah mananya lagi bro? Ke arah bagian sana ya bro. Lebih jauh lagi ya. Lebih jauh lagi. Cuman dekat sungai yang kita mancing kemarin bro. Dekat itu ya? Iya. Oh berarti bisa-bisa kita bisa ketemu tempat itu nanti bro? Bisa bro. Oh iya. Ini Mas Eko teman-teman, dia bikin konten di Eko Channel teman-teman. Jadi dia buat kayak shelter ya. Kayak orang-orang luar negeri lah gitu teman-teman videonya. Di Eko Channel ya udah tersedia di situ. Oke lah, jadi ini kita istirahat, setelah itu kita masak nasi, setelah itu kita lanjut berangkat mancingnya bro. Oke, kita istirahat dulu bro. Nah, ini lanjut masak, setelah itu lanjut berangkat ya. Iya. Udah matang bro ya? Iya udah matang. Nah, tuh teman-teman, nasi kita udah matang dan saya juga udah selesai nyari pucuk singkong untuk sayur malam ini. Nah, setelah gelap nanti kita langsung berangkat mancing bro ya? Iya. Oke, nah teman-teman, jadi sekarang ini udah gelap ya bro ya? Iya. Jadi saatnya kita mau nyari ikan teman-teman. Iya. Ini kita mancing malam. Nah ini Mas Eko udah bawa umpan dari desa teman-teman. Jadi kita langsung saja let's go mancing dengan pancing tradisional ya bro ya. Iya. Cuk, kita langsung menuju ke sungainya teman-teman. Ini kita jalan teman-teman menuju ke sungainya. Ini sungainya bro ya. Iya. Mantap bro airnya. Oke. Ini teman. Ini bro. Mantap. Tuh Mas Eko di situ ya. Ya, dari sini aja bro. Mas Eko di sini teman-teman. Tuh, tinggal cari joran bro ya. Ya. Saya ke arah hilir sini aja bro. Oke. Tuh arah situ tuh. Oke, kita lanjut mancing teman-teman. Ini spotnya ini kayak gini. Airnya gitu teman-teman. Joran ini bro. Nyari joran dulu.
Oke, kita lanjut bro. Ya, lanjut. Mantap, di sini ada lubuk. Oke, jadi kita tunggu beberapa menit ya. Semoga nangkap. Mantap. Oke, kita coba lempar teman-teman di arah sini. Semoga ada hasilnya. Itu Mas Eko lempar di arah hulu situ teman-teman. Kita berbagi lubuk karena sungainya kecil. Ini semoga ada yang nangkap teman-teman. Biasanya ikan lele sih kayak kalau malam kayak gini. Ah, ini ada nangkap teman-teman pancingnya Mas Eko. Nangkap bro. Nangkap ya? Ya. Kayaknya besar nih. Hajar bro. Bisa. Sana teman. Angkat bro, awas bro, hati-hati bro. Lele bro. Dapat satu ikan bro, lele itu teman-teman. Lele akar ya bro ya. Akar 1 poin ya. 1 poin mantap. Oke, kita masih belum berhasil teman-teman. Iya. Semoga ada tambahan bro ya. Ya mantap. Ini Punya kamu nangkap nggak tadi bro? nangkap ini lepas. Nangkap ya. Waduh. Ini besar bro. Enak bro. Ya. Mantap. Kita lanjut ya. Ya lanjut. Nangkap bro. Nangkap. Bergerak tuh. Bisa bro. Ini dia. Awas. Ini teman-teman. Ikan lele. Ikan lele ya. Sama kayak yang tadi bro ya. Ya. Wah ini agak lumayan besar daripada Iya, yang tadi bro. Besar ini. 2 poin. Bentar aja teman-teman, mancingnya udah dapat 2. Lah. Oke kita lanjut ya bro. Lanjut. Kita ambil dulu. Iya. Ini nangkap lagi teman-teman, pancingnya Mas Eko di sini. Iya. Ini arah hilir yang tadi bro ya. Iya. Nangkap nih bro. Nangkap. Ajar apa bro? Wah. Ikan kecil teman-teman tuh. Ikan apa ini bro? Ikan Seluang ya. seluang. Wah lumayan. Itu mirip kayak maser bro ya. Iya. Kecil. Lumayan untuk tambahan ya. Oke, tambahan 3 poin dah. 3 poin mantap. Tadi Mas Rahman di bagian hilirnya tadi ya. Ya, satu. Ya mantap. Kita lanjut lagi. Ini pasang umpannya lagi. Nah, nangkap lagi teman-teman. Selesai. Itu dia. Bergerak cuy. Ini dia teman-teman. Kena lagi. Lele lagi teman-teman, yang kecil. Mantap. Tadi Mas Eko udah dapat ikan seluang teman-teman. Sekarang giliran saya dapat lele lagi. Ini saya rasa udah cukup 4 ikan teman-teman untuk lauk makan malam ini. Kita langsung saja menuju ke pondok sana teman-teman. Kita masak, makan dan santai di sana. Hujan bro ya. Hujan. Oke. Ini kita udah sampai teman-teman. Ya. Ternyata di sini lebat hujannya bro. Tuh basah nih. Iya. Di sana nggak terlalu lebat ya. Oke lah, kita langsung saja proses memasak bro. Iya, ini udah pas. Laku. Udah lapar ya. Laku nih. Laku. Ikannya nih digoreng enak bro. Digoreng ini bro. Bagiannya aja berkuah ya. Iya. Sama apa? Pucuk itu. Pucuk ini. Ini hidup masih enggak? Ada yang hidup. Pucuk ini enak banget bro. Iya. Apalagi kalau campur ikan itu. Pokoknya apalagi pas lapar ya.
Walaupun nggak ada ikannya, pucuk ini aja udah mantap. Ditambah sambalnya lagi nanti, wih, meleleh pokoknya. Masih hidup tuh bro. Hidup. Oke, ini tinggal kita goreng ikan. Setelah itu baru masak ini ya, Ya. supaya minyaknya bisa kita gunakan. Beres bro. Beres. Nah, Oke, ikannya udah beres semua digoreng ya, teman-teman. tinggal pucuk aja ya bro ya. Tinggal kita masak pucuk ini Oke. teman. Ini giliran siapa? Siap, saya akan masak pucuknya. Mantap. Ini Mas Eko yang pegang ya. Ya. pisaunya. Oke, ini saya mau goreng bawang dulu teman untuk sambal. Ini sambalnya kalau nggak digoreng bawangnya kurang mantap sih. Iya. Kurang ada Baunya, Ya, aromanya itu nggak aromanya belum tuh. keluar. Nah, baru ke bawang ini. Nah, ini dia nih pucuknya. Ini serainya teman, cemplungkan juga. Aromanya cuy, langsung aja. Langsung kita masukkan airnya. mantap. Panas nih, bro. Iya. Aromanya menggoda. Oke, udah beres semuanya, tinggal tunggu matang teman-teman. Oke teman-teman, ini semuanya udah matang sempurna Iya. bro ya. Apa? Airnya Iya, ayo. tinggal kita makan teman-teman. Wih. Ini sayurannya tadi, pucuk-pucuk yang udah kita masak. Pucuknya teman-teman. Kuah dulu ya bro ya. Ya. Nih kita berbagi dulu teman-teman sama penghuni sini tuh. Ini udah tradisi dari turun temurun dari nenek moyang kita bro ya. Iya. Jadi kita Kalau nggak ke boleh hutan. lewatkan. Kalau ke hutan harus berbagi teman-teman. Oke, sekarang giliran kita teman-teman. Wih, asapnya dari situ bro. Lelenya bro, mantap bro. Iya. Cocol di sambal lagi ya bro. Ini akar. Mantap lele karbo. Tadi mancing banyak yang lepas ya. Iya. Isi pancingnya tuh terlalu kecil dari bro. Iya. Nah kalau isi pancingnya besar, lengket tuh banyak. Iya. Itu pun kalau kita lanjut tadi, wah
Bisa banyak bro. Mantap bro. Ini cocol di sini. Sambalnya. Lahap sekali ya bro ya. Mantap. Ini pucuknya. Oke, kita lanjut makan ya bro ya. Ini ada ikan lelenya teman-teman tuh. Wih, kemungkinan silau ya. Ikan lelenya. Itu ada sambal, karena ada pucuk dan di Nasi. Nasi banyak. Masih banyak teman-teman, mantap. Kita lanjut ya bro ya. Gap. Mantap. Habis ya bro ya. Masih sesuatu. Kok ketinggalan teman-teman. Waduh. Tadi setelah ngopi itu juga bro ya. Iya. Cuman kita sisakan satu teman-teman habis makan karena stok tadi itu ketinggalan. Iya. Dan tadi Sudah dibeli kue, rokok. Ternyata pas sampai sini melihatnya nggak ada bungkusannya. Mungkin suara binatang aja gitu ya. Ini baru tenang teman-teman setelah selesai makan. Iya. Ternyata gitu sangat-sangat lapar ya bro. Lapar sekali. Ya, tadi nggak makan dari kamu. Iya, sama. Ini dari tadi emang nggak ada sih teman suara yang aneh-aneh. Iya. Cuman satu itu tadi mungkin itu suara binatang malam atau binatang yang beraktivitas malam hari. Semoga bukan ya bro. Kayaknya enggak Cuman bentar aja tadi. Ini basah dari sini. Ini kalau hujan aman sih bro. aman. Ini saya ada rencana sebenarnya Mas Eko. Ini kalau Mas Eko setuju juga nih, kita mau bikin kebun itu gimana bro? Mantap nggak sih? Mantap ya. Makanya saya kepikiran pas saya lihat di sekeliling itu mantap banget untuk berkebun teman-teman. Kita mau kebun apa sih ya yang mantap untuk Kacang, terong, terus cabai, macam-macam lah bro ya. Mantap nih kayaknya di sini teman-teman. kan kalau kita nggak dapat ikan. Iya, kita bisa makan sayur-sayuran. Jadi kita kontennya kita perbaiki di sini bro. Iya. Bikin tempat meja, terus di sini kita tanami bunga. Mantap. Kayak konten-konten orang gadis-gadis Cina sih. Iya, mantap tuh kayak gitu. Tinggal bersihkan aja. Iya. Dibersihkan. Terus sudah dibersihkan baru dibakar. Sudah dimatikan dia bersih. Baru ditanami bermacam-macam sayur dan bermacam-macam perhiasan gitu. Mantap kayaknya bro ya. Ini kalau teman-teman setuju Ya, kalau setuju ya, mungkin kita akan coba bro ya. Kayaknya seru. iya. Selain Iya kan konten ya, kita juga bisa jual tuh hasil-hasil kebunnya ya. Iya. Desa. Mantap teman. Satu, waduh, tadi gak jadi masalah ya. Ini sudah
sering terjadi zaman sekolah dulu. Sekolah udah ngudur. Gimana? Ini kita lanjut santai dulu teman-teman ya, sebentar aja ya. Setelah itu lanjut masuk ke sini ke dalam pondok, kasih istirahat ya. Kalau kalian bisa dengar teman-teman tuh, ini saling bersahutan suaranya. Iya. Soalnya teman-teman kalau di Kalimantan khususnya di tempat kita bro ya, ada cerita hantu jadi-jadian ya. Iya betul. Itu apa namanya, penghulu ya bro ya. Nah ya itu manusia yang bisa jadi hantu teman-teman. Cuman ada sebagian orang yang Iya, itu mitos, antara mitos dengan fakta bro ya. Katanya kata orang-orang sih sering orang-orang melihat ya. cuman kalau kita kontennya nggak pernah. Kita nggak Palingan, berani kalau iya. buat setting-settingan Iya. kayak gitu. Palingan suara-suara. Iya suara-suara. Terus apa? Yang paling fenomenanya di tempat ini kuyang. Kalau kuyang Mas Eko nih pernah lihat waktu zaman sekolah bro ya. Zaman sekolah dulu pernah. Mas Eko pernah lihat teman. Itu juga kita pernah cerita dulu ya di konten kita yang dulu ya. Mas Eko tuh pernah lihat teman-teman. Cuman waktu zaman sekolah itu kan nggak gimana ya, nggak langsung saya ambil gambar gitu. Cuman lihat sekilas aja, dia terbang dari atas. Cepat lagi bro, cepat ya. Iya. Itu kuyang itu manusia jadi-jadian juga ya sebenarnya dia. Biasanya cewek kata orang-orang ya. Kalau cowok itu nggak ada sih. Cewek dia tuh nyari orang yang sedang beranak, terus dia menghisap darah dari orang yang beranak itu. Itu masalahnya untuk apa ya? Masalahnya Nggak tahu juga bro. Iya katanya sih ya, untuk kesulitan dan untuk awet muda juga katanya. Ini saya kalau ada apa pengeluh ya, pengeluh itu teman-teman, kalau ketemu hantu jadi-jadian tuh saya rekam ya. Iya. Tapi nggak pernah sih bro ya. Nggak pernah. Janganlah semoga ya. Kalau sampai ketemu tuh benar saya rekam teman-teman. Oke lah, kita mau lanjut santai-santai ngobrol-ngobrol teman-teman ya. Rokok pun Udah habis ya. udah game hop. Ini seandainya dekat sama desa ya mungkin pulang teman-teman ngambil rokok. Cuma masalahnya jauh dan cuacanya pun mau turun hujan. Wah tiba-tiba di perjalanan hujan di malam hari ini dinginnya luar biasa. Dingin bro ya. Ini udah jam berapa begini bro? Kira ini udah jam 10 lewat bro. 10 lewat ya. Agak sedikit. Ini besok pagi kita masih ada sisa umpan kan bro? Ada tadi. Tinggal mancing aja ya, Iya. untuk lauk makan besok lagi. Ini kalau besok lagi kita mancing ke arah hulunya lagi, ke arah ya ini apa hulu bro, ke arah hulunya lagi ya, mantap. Tadi bagian pertengahan. Masih ada suara itu bro.
biarkanlah dia, Iya. asal jangan mengganggu aja. Bangun bro, bro, pagi. Sangat dulu bro.